Today you are a good God, my Father. Ilihaniniya nikiyabakiyabasiyat. Ulimakas elibasi. Jesus. Yes, Lord. Elibasiyani elimata rakuta. Thank you, Jesus. Ilibasuta. Thank you, Jesus. Ribasika shatala mahanda. Bless you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, Nkulunkulu. Eh. Nalokho nguwe Nkulunkulu. Akusingalo yomuntu. Ingalo kaNkulunkulu. Jesus. Eh. Hallelujah. Yasuthabaya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Glory to Jesus. Angithathe lelithuba nginivusele, bazalwane. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. It's a supernatural Sunday. Cela nje uchibile seceleni kwakho kuphele ukuthi sise-Rapha Christian Center, where his presence is our life. Mtshele, because his presence is our life, you are healed in your body, you are healed socially, economically, and otherwise. Mtshele, you are blessed. You are blessed moving in. You are blessed moving out. Mtshele, you are a head, not a tail. Mtshele, you are above always. In the name of Jesus. The devil is under your feet. Mtshele, you are more than a conqueror. Mtshele, you are blessed to be a blessing. You are favored to be a favor. In the name of Jesus. Let's give God a hand of praise. Ngicela kuqala so, bazalwane, ngenxa yokuthi ngiyabona ukuthi ngeke ngisakhona mhlawumbe, ngiqale ngokuappreciate kakhulu umsebenzi eniwentile. Ngicela nitishayele tandla, bazalwane. Ngiya appreciate kakhulu ukuthi niphumelele ukuthi nitowakha le temporal structure lesiphakathi kwayo, and uyabona ukuthi it's a indlu lenhle kakhulu. Angathi usingathini nanoma isengakapheli, kodwa uyabona ukuthi sisendlini lenhle. Asishayele intandla, bazalwane. Shayele intandla. Glory to Jesus. Siyabonga kakhulu bobabe, bomake, bantu labasha, whoever lofaka isandla la, ne leadership yonke, bafundisi. Siyabonga kakhulu, bafundisi, i leadership yenu, ubuholi benu, ukuthi size sibe la. Kahle kahle ngabe solo sicashile. Kunemntwana lo kaprofeta wathi siyaphuma. Manje bekaqinisile ngoba sesiphumile. Emshayile intandla noma engingamboni. So bazalwane, niya appreciate kakhulu. Ngaze ngihlabelele nengoma lethi "It's a new day". It's a wonderful day. Ngifikile ke, bazalwane, ngoba uNkulunkulu into takhe utihlela before time. Nasihlela iprogram yabo Supernatural Sunday program yeminyaka, besingadi ukuthi this day sidabe sila. Glory to Jesus. So namuhla sizoyibhabhatisa lendzawo. Hallelujah. Sitekwenza njani, bazalwane? Sizoyibhabhatisa lendzawo. Babe Nhlemo, ngiyabona ukuthi kona nakhile maka ngathi ngitawunweba. Nangithi ngiyabuka. Singakangeni ngale. Kodwa kuyabonakala ukuthi nitawunweba. Akanasa unweba akusahluphi. Ngoba unweba abantu baphakathi. Glory to Jesus. Ngani mina ngite kutoyibhabhatisa lendzawo bazalwane. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi akunasihlalo lesi empty la. Oh nina nibonani kanti nibona sihlalo lesi empty. Okay, tshela umngani wakho ukuthi kude sihlalo lesi empty. Ngathi isabane omweke yothenga titulo la. Glory to Jesus. Maye nibahle bazalwane. Ngiyanithanda niyeva. Ah, lokuvuma kwenu. Ngiyanithanda niyeva. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Matsulu B will never be the same again. I say Matsulu B, Matsulu C, Matsulu A, Matsulu D will never be the same again. Ay, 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 ay. Nathi ngoba nini aniboni we are in a strategic ay, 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 place. Wonke lodlula la uyawube athi kwentekani lapha. And in the name of Jesus, we capture every person. We capture every attention of every person. Lodlula la athi ngifuna kuyobona athi angafika eve loku lokutholakala la athi angisayinzawo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, we capture this place. Siyayibamba lendzawo. Sibamba ay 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 ay. In the mighty name of Jesus Christ, we capture this place. Lela manje sibamba strong men of this place. Siyambopha. We bind the strong man lesibambe bantfu ngato tonke tintfo lesibabambe ngato. We capture that. We bind that strong man. We release men and women. We release young people. We release Halaboshata Erasayalika Bahasianda Lemahande Sekeshaleo Alebosia Halekabosaya. We bind the strong man of this place. We bind the strong man of this place. Hey, ha ha. Hey. Le demon lelikhulu lelibusa lendzawo siyalibopha ngegama likaJesu waseNazaretha. Sikhulula abantu, siyabalanza lababoshwe khona, siyabalanza etonweni, siyabalanza lababoshwe khona in the name of Jesus. Lebo sika shalamanda lebo Bela sika shete kesia lemo. We release people labacindzetelwe tifo. We release people labacindzetelwe emabhedini sempilo. We release people labacindzetelwe ngumoya we-suicide. We release people labacindzetelwe madimoni noma ngabe aluphi hlobo. In the name of Jesus, we open this place for their deliverance. We open this place for their deliverance. They will be delivered in the name of Jesus. They will be delivered from all sorts. Ezekelebosika hatasayalama. You don't understand what God is doing. Nina, you don't understand what God is doing. Kube ngiyayi-understand le nto ngabe ngibambisene nawe. We, right now, we demarcate this place for God. We demarcate this place for God. We demarcate this road for God. Whoever passes ngalo mgwaqo, nangabe uyagula, uyaphila, lodlula ngalo mgwaqo, nangabe. Ay, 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 ay. Hey, halabos yandalema. Sifafata ingati yaJesu kulomgwaqo lona. Sifafata ingati yaJesu kulendzawo lena. Sicala umlilo, sikhuluma kuphila, sikhuluma amandla, sikhuluma inkazimulo ngegama likaJesu. Lebahanda seke shalama. Hey, Amanda se. Libra sika shata seke lemo. Kuyawuhluma imikhono leshwabene la. Kuyawululeka tinyawo lebetingasahambi la. Kuyawuvuleka emehle timpumputse la. Kuyawubuyela sibinzi lebesibhidlikile la. Kuyawubuyela inhlitiyo lebesayifile la. God Jehovah Rapha will do it. I say this place, it will be a place of healing. It will be a place of grace. It will be a place of the supernatural. It will be a place of Jehovah Rapha, the Lord our healer, the Lord the King of kings, Jehovah Shalom. There will be peace in this place. I say there will be peace in this place. Bantu batawufika timpilo tinemsindo, but when they come into this place, bayawufika bathole kuphila. There will be shalom in this place. I speak in the name of Jesus. Lebohanda sekeshata elazeke boyanda lebosaya. There will be provision in this place. Jehovah Jireh will be in this place. Bantu batawuqhamuka badzinga. Bantu batawuqhamuka baswele. Bantu batawuqhamuka bangenalutho. But they will receive. I say they will receive. Jehovah utawubonelela in this place. Woo. What a grace, yeah. Yahada hasaka lehasika lihama. Ay, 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 ay. Hey, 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 hey. Yawuqhamuka abantu banekhensa ishe bangakabekwa tandla. Kuyawuqhamuka abantu bagula baphile bangakabekwa tandla. Batathi banyathela kulomnyango emandla kaNkulunkulu ababambe. I speak supernatural grace here. I speak supernatural power in the name of Jesus Christ. I plant it right now in the mighty name of Jesus Christ. I speak fire upon each and every seat in this place in the name of Jesus Christ. I speak supernatural grace upon the instruments and the organs and everything, upon those who are singing, the worshippers. I speak supernatural grace upon the pastors. I speak supernatural grace upon the leadership in the name of Jesus. I love you, Jesus. Maranda sekelebosa. Elama sikashelemo. This place was once beyimasimu, bekulinywa la kuvunwa. Ngikhuluma sivuno sikamoya in this place in the name of Jesus Christ. Uma Jesu wafika elwandle laseGenesaretha, wathola abafundi badoba tifishi, washintsha the narrative, wathi kusukela namuhla you shall be fishers of men. We are changing the narrative. This place will no longer be a place ye-harvest leyo kuhlanyela yekulima, but this place will be a place of soul harvesting in the name of Jesus. I declare. this place. Mahanda I love Jesus. Mayanda sekesaya. Liha sekemo. Handa sekilama. I love you, Jesus. I give you honor, Holy Lord. Sesinyathele uNkulunkulu. Sesinyathele Jehova Rafa. Sesinyathele El Shaddai. Uthi ngicela siyawunyathela khona. Le ndzawo seyidliwe. Siyayidla le in the name of Jesus Christ. Siyayidla in the name of Jesus. Yes, I feel like uma ngibhaka lapha ngibona lo makelo lesi lolo wenda ukuthi size sibe la. Uthi uNkulunkulu kimi, Don't go before, don't leave this place ungakambusisi. Please come here, mama. Angisamboni ukuthi uhleli kuphi, angimboni. Ngimbona phuma ema laphayana ngalesikhathi ngingena ngemoto. Come, come, mama. Na uthi uNkulunkulu, don't leave this place without blessing this woman. We are here, bazalwane, because of this woman. Yo, umbuso waNkulunkulu, uma ufunda ihistory biblically, there is a woman. Angithi mine, isuccess yembuso waNkulunkulu, nawufundza iBhayibheli, there is a woman involved. Uma bayodla iJericho, uma bayodla iJericho, kwathunywa ema-spies, kwathunywa tinhloli, tafike tabhaciswa ngowesifazane lebekaneligama lelingasimnanzi. But when God wants to work, akabuki reputation. Uma uNkulunkulu sekafuna kusebenza, uyakhashata likabosaya, akabuki ukuthi bantu bakhuluma bathini ngawe, akabuki ukuthi bakubuka njani. Uma sekafuna kusebenza. Sebenzisa kaKhabi, ngesiSwati wasebenzisa ingwadla. Bible isibeka ingwadla lo manje. Ngiyacabanga bathi nabangena labo babe lapha kaRahabi, bantu bakhuluma bathi sowuqalekile, kanti abathi kuthi sowufihla Jehova. Oh, may I bless you, my mother, kuthi uyakhaboshata uvume umhlaba wakini, umhlaba wakho, nabobhuti wakho, nebatukulu bakini, batukulu bakho, kuthi Jehova atovuna imphefumulo. May you be blessed with many years. May you see lokho uNkulunkulu lekafuna kukwenta kulendzawo, uze ukhokhobe ukubona kwenteka. May God give you a crown for your offering, for your good hearts. May God bless you. May God bless your family. May God bless your brothers and sisters. May God bless batukulu. May God akungabikho emndenini wakho ngahlupheka kusukela namuhla, akungabikho emndenini wakho longaswela, ngoba namuhla uNkulunkulu umnike umhlaba. Wathi uNkulunkulu, angisafuni kuvuna lokulinywako, kodwa wena uNkulunkulu uvuna imphefumulo. Ya, may God esikhundleni sekuyayamo lihakasaya, may God bless, may God bless you, may God bless your family, may God bless whatever you. of Jesus. Ngiyakuthanda mangcwele sibongele. Bayede uNkulunkulu. Bayede inkosi ephakeme. Bayede.